كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. 1 процент къайла далахь, спирт далахь, и хӀума хир ю юьйцург. ТӀаккха дуьххьарлерниг хӀун ду, къаркъа Къуръанций, суннатций, Ӏеламнехан бартаций хьарам дуй, мала мегаш дац иза. ТӀаккха и меллачо тоба дан деза, АллахӀа гечдар деха деза. ШолгӀаниг хӀун ду хьуна аьлча, и къаркъа, молуш йолу эца напиток юкъахь цхьа асар луш елахь, цхьа цо ворхӀош валахь, мел кӀеззиг и далахь, Дела реза хуьлда, мала кӀеззиг и ворхӀош далахь, хьарам ду и кӀеззиг далахь. Цо 3 процент хуьлийла, 10 процент хуьлийла иза, цо иза хьарам ду и чохь. Иза, и малар. Амма, масалан, цхьа напиток ю, и чу Ӏаьнна хуьлийла, цхьа тӀадам хуьлийла, цхьа вообще кӀеззиг чу Ӏаьнна ю, цхьа юкъахь вообще эделла, ле хьожа яц цунна къаркъа, ле чам бац цунна, тӀаккха ле бос бац цунна. Иштта хьолехь мегар ду, хӀунда аьлча цунна хьукм, цунна испариться дина ду кхой, дӀадаьлла дера. Полностью цунца эделла, цунна цхьа а цо беш шен асар еш йоцу дела. Иштта далахь мегар ду боху Ӏеламнаха. Амма 3 процент и далахь, 10 процент и далахь, цо жимма цо еш шен след юьтуш елахь стагана тӀехь, и меллачу тӀаккха иза хьарам ду, мегар дац. Аллаху аӀлам.